Sahabatku semua, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan kita di sini ya, sobat ya, di spot kita hari ini. Itu saya bersama rekan-rekan tuh, sudah mulai mancing. Nah, ini spot kita hari ini. Oke, sahabatku, ikuti terus perjalanan kita di sini. Semoga apa yang kita sajikan membuat sahabat terhibur dan menemani waktu istirahatnya. Oke, lanjut. Let's go. Ini bongkok-bongkok nampak yang mata sanggi kah? Oke. Usah. Ini ndak sirokan rupo ado 102 dan. Ondeh. Lumayan lo kuek eh. Ah, nganton lo. Elok. Iyo, tigo-tigo sakilo. Oke. Oke, sahabatku, kita dapat poin pertama. Mantap. Nah, kacil ya. Nah. Oke, sahabatku, kita dapat satu lagi. Kecil. Kacil. Ya. Oi, sapek. Sapek sakadang tebak. Oke, sahabatku. Sepat siam. Besar ini, minta ampun. Babon. Saya campur, ah. Ado sapek, serokan, nila. Jadi nak ciek yang makan papeak tu. Awak manyentak apo saudaro deh? Dek jalan itu yo nah sege, mandoret popuang. Tanak mandoret tanang eh. Rupo sapek. Iyo sapek ya. Pek paruik eh. Eh, daguak eh. Sapek. Nintai nyo manggarik tu sentaan. Baru manggarik sentaan. Oke. Strike lagi. Ijau ah. Ijau, ijau mode CR lo. Iyo. Tapi lah dok ni ijau eh. Asal kueknyo. Ayolah. Ayo, ayo, ayo. Oke. Kita dapat poin lagi. Lah ijau pakai CCR. Kalau lai di jalan inyo, lai rancak lakek, di bibia karihnyo. baru nak sapek, Don. Oh, baru nila. Berarti yo nila nan balarian tadi, tapi sapek kanai sasaran. Awak manjoan, sapek nan muncuang kanai lah. Oke, sahabatku, kita dapat poin lagi. Oke. Manggalatiak sapek tu ah. Onde. Sangajo apo nak itu. Oke, sahabatku, kita dapat sepat lagi. Sepat siam. Ah, ko yo lai di muncuang ko. Berarti dia serius ni manggigik. Sapek jo baru. Lo Allah. Tapi nomor 9 tu sayang. Oh, insang kanai leh. Insang leh. Nah, ko ndak serius ko, Tan. Kanai insang. Ayo kan ni sapek eh. Sakik je sudahnyo. Aduh. Sapek jo baru, Ton. Masih sepat siam. Aduh, ah, ko lai serius lah tanah di muncuang. Oh, ndak jo doh serius. Di lua muncuang jo doh. Sakik sudah. Hah? Yo, sapek jo baru dakek daguak eh. Sapek. Sapek banyak nan nila tu lah, iyo nampak nan lewat nan. Kalau sakali ka mamboknyo. Tapi sapek tu ah. Oh, kadang-kadang sapek yang. Dempet jari. Oke, sahabatku. Kita makan dulu ya, sahabat ya, karena hari dah hampir tengah hari ya. Nah, itu menu makanan kita hari ini. Hah? Tigo. Oke, sahabatku, kita lihat Bang Tony dulu. Nah, itu hasilnya. Wih, mantap, mantap. Aduh, lagi makan. Nah, itu yang di ujung sana, sahabat kita juga lagi makan. Oke. Yuk. Bismillah. Sakik yo. Sagadang tebak. Oke, sahabatku. Sepat lagi. Sama ada nasak, Anton. Capek yo, Lun, gadang ni. Oke, sahabatku. Spot siam. Wih, dapat yang babon. Ko yo di muncuang tu. Rancak masuak ke nomor 9. Tadaguik dia. Sapek je baru. Sapek taruih. Santai, bro. Nan kacipuak, nan galepa. Oke, sahabatku, masih spot siam ya. Laweh nyiru. Tuh. Ah, ko baru ni lah. Santai. Ni lah. Kecik. Oke. Siap lah, sapek lah. Nak nila dah dapek deh. Ya, sapek tu. Ko mancaliak kamari bangai, eh. Oke. Oke. Alah, moncel. Aduh. Usah. Mangalatiak sampai kateh. Nak mangalepa, mangalatiak. Oke. Oke, sahabatku. Iyo, den ganti nan ketek. Paneh ti den. Contoh di dagu eh. Di dagu je lah, ya. Sensa adonyo. Dia mudiak dia, weh. Nak makan tu, bah, manahan. Ana moi ni tahan. Ini makan. Malayok-layok, eh. Manuruik salah ya. Kau tu kita agiah nambah sajo saketek. Oke. Hah? Siar manggang. Oke. Ade, siar manggang, awak cacalian. Kalau labiah, suraan. Jadi sambuang. Ndak, kalau labiah, kalau sambuang, awak suraan talengah kan, lalu labiah liak aja. Alah. Oke. Papon. Sepatnya papon. Manggari papon den lo nyo sangenek dalam sentak lakek tu. Nyo takajuik, tu lari eh. Lakek, nyo nak lakek ni. Sampai umua 100 tahun eh. Oke, sahabatku, sapat lagi. Malatiak manggalepa. Bisuak salah pulang lidah je. Banyak je ruah je. Sepat lagi. Oke. Manggalatiak lo liak. Oke. Sepat lagi. Tapi muntah je. Dia yang muntah-muntah ka lauak je. Talampau banyak lah. Oke. Alah. Moncel. Ka bibia nah. Oke, sahabatku, kita stop dulu perjalanan manggalepa kita di sini karena hari telah sore, kita balik dulu ke rumah. Kalau untuk hasil hari ini lumayan. Lumayan daripada lumayan.